pagsulsol. Mahamiso na Jesus, pinabanal mo ang kahoy kay krus, huli sa paglutakan sa imong pagka-Diyos. Sa krus, sinugasan mo kami kan sa mong mga kasalan, huli kan sa imong banal na dugo. Ngunya nagsusulsul kami kan sa mong mga kasalan, sa tabang kan sa imong grasya, nagulaw kaming totoo, babakliun mi ang samuyang buhay. Naniniwala kami na huli kan sa imong pagkaugay, patawaron mo kami sa samong mga kasalan. Amen. Amen. Ikasyam na aldaw, pataratara. Pinapataratarhan ta ka o sinanglita na gayong krus, sa kaibahan kan gabos na mga banal sa kinaban, asinin mga santos sa langit. Kasaro ninda, nagpapasalamat kami kay Kristong kagurangnan, tanamo ut sinda na tauan kanin dangog, ta sa imo tinipon niya ang mga bunga, asin mga biyaya nin katanosan, na nagkaigwanin pakinabang sa simbahan. Pinadulag ang demonyo, na para ang mga salang pagtubod, asin nakalakop, ang pinakahalangkaw, asin pinakamahal-mahaling ngaran ni Jesus. Sambahon lugod niya mo, asin giraray pag umawon si Kristo na nagtios, nagadan asin nagampon sa mo. Ipagrukyaw lugod an sa iyang ngaran sa panahon na daing katapusan. Amen. Ama niya mo niyaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang buot mo, digdi sa daga nin siring sa langit. Ansa mong kakanon saral daw, itaw mo sa muyangon yan. Asin patawadon mo kami, kat sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo nagkasala sa muya. Asin na rin kami ipagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maral. Kamurawayan sa Ama, asin sa Aki, asin sa Espiritu Siring Santo. sa kapinunan na singunyan, magdanay man, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Pamibi sa gabos na aldaw, o sinanglita na gayong krus, nangungurog sa gabos na kahoy, nagtataunin kagayunan sa tatamnan kan simbahan na nagbabaklay. Ikaan kahadian kan Diyos Ama, sugkod kan Diyos Aki, selyo kan Espiritu Santo. Ikaan kaumawan asin dangog kan Maestro, na pinadupa asin ipinako sa imo. An katibayan kan Diyos, nagibong nga ngalasan, an kabuhayan kan mga gadan, kusog din mga maluya, liwanag din mga buta, tabang din mga ilo, kalasag din mga balo, kaginhawaan din mga nagmumundo, kadunongan din mga mangmang, para harubay din mga propeta, para sadol sa mga apostoles, kamurawayan din mga martires, karangahan nin konfesores, kabinian nin mga berhenes, kaugmahan nin mga kapadean, karigunan nin mga banal, hariging gapo kan simbahan, sarigan nin mga maluyang buot, bulong nin mga naghehelang, kakaano nin mga nagkakaipo, burabod kan tubig na buhay, karangahan nin mga nagmumundo, kagdaog ki Satanas, katapusan kan kasalan, burabod din karahayan, para waras din biyaya, kahoy na mabinunga, halangkaw na sipres, sinanglita na trono nin hading makakamhan, kahoy nin buhay asin burabo din kaliwanagan, ginagalangan asin inuumaw, sa saimo ipinapaniwala mi ang samong kaipuhan, asin kan bilog na simbahan, tanganing huli sa imo, hinanyugoning kagurangnan ang samong pagngayo-ngayo, asin itao sa mo, an hinagad mi, urog ng gayo an ikakarahay, kan samong kalag, alagad urog sa gabos, iwaras mo sa mo ang banal asin mabansay na pagkagadan, tanganing an sa mong kagurangnan asin para tubos, na nagadan huli sa mo, akoon kami sa kamurawayan, kung saan siya nabubuhay asin naghahade, sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Guzos, matindog po. Na sa mong pinakasih, surugot mong nai kami tarikan, namumutan din. Ikaw ang
salang balakid, tulis na salang balakid. O Diyos na magkawiwili, Diyos na sa mong pinta kasi, surugon mo nga ni kami, kaikan namumutan mi. Adali na tulad simo, asalo demonyo, kita an anino binaga ko sa impyerno, binatago sa impyerno. Ulisa kapasikan mo, naiting dahon ni Kristo, nagatukan na pinaso, anidolos nin pagano, anidolos nin pagano. Igaan borak nin hasmin, sa Santa Iglesyang hardin, liliukan daing sirain, naangkot daing siling, naanghapot daing siling. Diyos na magawiwili, Diyos na sa mong pinta kasi, surugon mo nga ikami, kaikan namumutan mi. Ikaw totoong sisipin, nadaing gayong mainin, asinin kamanan kating, ingabot na nagsasaling, ingabot na nagsasaling. Umawunin daing tapos, kahoy na orokan santo, na pinakuan ni Jesus, tangani kitang matubos, tangani kita matubos. Si Jesus umawon tama, nadai ni
na sa mong pinta kasi surong mo nga ni kami daikan namumutan mi may bagsing asin magbertud iling magdas na Santa Cruz ulit pinawan ni Jesus nasa tuyang para tubos nasa tuyang para tubos sambahon taasin lura ang Santa Cruz na paladan kani kita maumayan kan sa tuyang mga helang kan sa tuyang mga helang Amen mahal na oliban Amen sentro na maugman Amen daing sinapalma Sibres na magaya-gaya Sibres na magaya-gaya O krus na magawiwili Krus na sa mong pinta kasi surugon mo gani kami taika namumutan mi o kahoy nasa bahay kahoy na makauman kahoy na ikamuraway out palong lugod kiranan out pa lugod kiranan Krus na makawimili Krus na sa mong pinta kasi surugon mo nga ni kami taigang namumutan mi. Antifona. Magmuraway ket sa krus ni Jesucristong kagurangnan, hulit siyan sa tong kaligtasan, an buhay asin pagkabuhay liwat, sa iya kita nakaligtas. Mamibi kita, Diyos na sa mong Ama, sa pagkuyog sa imo, an sa imong bugtong naaki inako an kagadanan sa krus, huli sa kaligtasan kan katawohan. Minimidbid mi an misteryo kan krus sa kinaban, magkamit lugod kami kan balaog ning kaligtasan sa langit. Huli ki Jesucristo na sa mong kagurangnan. Amen.
pagdusay sa mahal na krus. O mahal na krus, sa kapasalamatan asin kagalangan, minaluhod kami sa imong atubang. Magpuon sa aldaw na ini asin sagkod paman. Ipinapanungod niya mo ang samuyang buhay, sa maestrong ipinako sa krus. Nag-atangkan sa yang dugo asin buhay, huli sa muya asin sa mga tao gabos. Magiging kaming surugoon kan krus, asin sa papatunayan niya mo, ang katukduan kan sa mong maestro. Magiging kaming mga lingkod sa krus, asin dadarahon niya mo, anwaras na biyaya kaiyan, sa samo, asin sa samong kapwa. Magiging kaming mga katuod kan krus, tagob na gayo kan espiritu, kahit tunghuli sa muya, nagadan sa krus. Amen. Sa ngaran ka na, asin ka na, patin Diyos Espiritu Santo. Amen. Amen. Nobena sa mahal na Birhen, Nuestra Señora de Katipanan, sa ngaran ka nama, asin ka naki, paten ka ni Espiritu Santo. Amen. Madya Espiritu Santo, panuan pusonin sa imong mga deboto, asin palada sa indaan sa imong pagkamuot. Itao mo sa mo an sa imong espiritu, tanganing an gabos mahaman asin mabago an kinaban. O Diyos, uli sa liwanag kan Espiritu Santo, paliwanagon mo ang puso nin gabos na binunyagan, asin itugot mo sa samo, nahuli sa pasabong kan Espiritu Santong yan, magkamit kan balaog nin kadunungan. Huli ki Kristong kagurangan niya mo. Amen. Pagsulsol, Diyos na daing katapusan, marahayon na daing sagkod, kami ang parakasala na naurok karaot, naglapas kan sa imong katugunan, nagsusulsul kami nintudok sa puso, na daing na magkakasala liwat, magbabago na kami kan samuyang pagkabuhay, magkukumpisal kan gabos na salag, magpapakumbaba sa imong atubang, huli kan sa imong pagkamamumuton, asin pagkamairakon sa imong mga linalang. Amen. O Maria, na ipinangidam, day na ulakitan nin kasalan na orihinal. Ipamibi mo kaming mga minadulok sa imo. Pamibi sa gabos na aldaw, maugayon na Diyos Ama nin pagkahirak, huli sa pagkamot mo sa mga tao, binuot mo nan sa imong bugtong na akiman ni tao, asin ipangidam ni Birhen Maria di Katipanan, nagtios kan gabos na sakit, kaya nga ni amang mahihirakon, nakikimahirak kami sa imo, natawan mo kami ni grasya, siring man sa imo o mahal na Isus. Ako ang mulugod ining dulot mi sa imong mahal na ina. Nuestra Señora de Katipanan, ikaman o mahal na Birhen, buot ming irukyaw sa halangkaw na tingog, na anyaran na ini nakakabawas kan kaanggutan ng Diyos. Asin nakataong kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Nagangayo-ngayo kami sa imo, natawan mo kami kan grasya, na sa mong hinahagad sa nobinang ini, kunigo sa bot ng Diyos, sa imong kaumawan, asin sa ikakarahay nin sa mong kalag. Amen. Kabtang kan istorya sa ikawalong aldaw. Kabtang kan istorya sa ikawalong aldaw. Kan mga taon 1714, 1723, 1761, 1703, Namuko, asin kan 1767, 1902, nagkahilang nin kolera, nagkahilang nin trangkaso,
can 1943, can 1917, sagkod 1919, nagabot ang hilang na trangkaso, na si mga gadan pinapatos na sananin banig, asin inilunad sa pamaba, maghali sa baryo, sagkod sa Camposanto, asin tadakol na marhay na dainan nin nagigibo, nin kabaong o ataol, tapuro na may hilang, asin sinagdadarakan gadan, pagpuli may hilang naman. Kaya ang mga tao nakimahirak sa Diyos, asin ki Santa Maria, Birhen nin Katipanan, tara uminuntok na si Helang, pamibi. O inang mamison na dai na digtaan nin kasalan na orihinal, para surog kaning banwaan, naan sa imong mahal na ngaran, kaginawahan, asin magpapaumay sa muya. Inapod mi kang Birhen nin Katipanan, huli ta kang umabot sa samong banwaan, ang mga kahilangan. Ika ang buminulong asin nagpaharayo kayan sa muya. Kairaki kaming bulunga giraray, o mahal na ina, urog na ang hilang nin sa muyang kalag, na iyo ang kasalan, na nakakagabat asin nakakaulang, kandi pag-abot tulos kan grasya nin Diyos sa muya. Hagaran kami sa imong mahal na aki, kan kapatawaran, kan sa mong mga hasala, asin tawi kami nin kusog, asin bagsik, sa pakilaban sa samong mga kaiwal. Ave Maria, panunin grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladang ka sa kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunya na sin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Nuestra Señora de Katipanan, Ipamibi mo kami. Ave Maria, panunin grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladan ka sa kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunya na sin sa oras kan samuyang kagadanan. Nuestra Amen. Señora de Katipanan, Ipamibi mo kami. Ave Maria, panuning grasya, ang kagurangnan yaon sa imo, paladang ka sa kababaihan, asin paladan ang bunga kan sa imong pupunan si Jesus. Santa Maria, ina kan Diyos, ipamibi mo kaming mga parakasala, ngunya na sin sa oras kan samuyang kagadanan. Amen. Nuestra Señora de Katipanan, Ipamibi mo kami. huring pamibi sa gabos na aldaw, girumduma o maugayon na Birhen Maria, inanin Katipanan, nasagkod ngunyan day panadangog, nansi sa ima na napaalaw sa imong pagampon, o minagad kan sa imong pagtabang pinabayaan mo. Kaya nga ni ta nagsasadul kami sa imo, Birhen mga Birhenes, asin inami man, sa atubang mo, nagangayo-ngayo asin nakikimahirap kami, haribaya pagsikwalan inanin Diyos, ang sa mong pagngayo-ngayo, at angani ipakita mo sa muya, ang sa imong pagkamaugayon, asin dakulang pagkamahirapon, sa paghinanyog, pangataman sa mo, asin pagtautulos kan sa mong hinahagad. Amen. Gozos. Tindog na tabi. Santos 11, lumilinog min mapuri, katakutan, labi-labi, tao sa banwan na ini. Guminakit itong daga, ang takot, da ikawasa, kan
nakaito, luminuhod sa sagrario. Sa tubangan nagayo ni Jesus sa sakramento. Gibukan ka magurangan, sindangan inapaalaw. Sa Birhen ina, taang mahal, para surog na dalisay. Nangagnayo-ngayo sinda, kinang Santa Maria, na kung maroon baga, na linog iuntok na. Sa pagnayong-ngayong urok, na udok sa saindang buot, tulos itong dinamog ni Maria na maimbong. Kaya niya pinauntok itong makusog na linog. Kaugmahan di matapos, ninsi mga tao gabos. Sa pagpapasalamat nindaw, sa pagtipangginibo na, maski aki sa tulak pa, sa pagtipan kaiba na. Sa taon-taon madulot, sa Birhen kan mga limos, sa pagirumdom ng gayon, kan sa indang pagkasurog. Kanining banwan abuton, sa panganib nin pandoron. Ubus na si pananong, tao daing anihon. Ang Birhen mahal na ina, iyo na herak sa tuya. Inilikay ining banwa, sa panganib na dakula. Kanining banwabutan, kan ba may kapusugan, si tao takot na maray, ninuli sa kararoma. Iniyong mahal na ina, nagdarang ugay sa tuya. Ilinigtas iningan mo, kadtong makusog na baha. Kan banwan na iniho, inabot nin mga bagyo. Makusugon na totoo, takot na si mga tao. An maherakon na ina, iyong na ampun sa tuya. Inagaw niyan banwa, kadtong piligrom dakula.
banwang ini nangyari, ang pagkasulong labi-labi, si katakutan mauri, nin si mga tao digdi, ang maugayon tangina, iyong natabang sa tuya, ipinangalan ang daga, pag-alaman na dakulang, kanining banwa abutan, kaito tigutuman, turutong si katinamnan, huli sa init nin saldam, ang banwa pinauranan, dahil kita pinabayaan, aninatang sinanglitan, ginawa nin katinamnan. Nasa mo nagataman, kami sa imong kahirapan, o bening katibayan. Kanumabot ang pagdiklom, kastigong urog karigon, huring nagtugaan mayon, din Diyos na sa tuyang puon. Si mga tao takot na, kaya na kaisip sinda, umarang paampun baga, kaining sa tuong ina, ining banwa kaibaman, kanasabing kadikloman, uranin ka po, asin baybay, abusakod kalayo man, ang marayon tangina, ang nangataman sa tuya, pinaliwandan ang banwa, sa hirap niyang dakula. Nasa mo nagataman, kami sa imong kahirapan, o bening katibayan. Ining banwa kanabutan, kaitong mga kahilangan, dakul si mga nakagadan, takot na si katawuan, ang maban sayon tangina, dahil sa to nagpabaya, ang kasakitan pinara, nagtuninong ining banwa, ang nagaging duwang gera, nakalikay ining banwa, ninhuli sa tabang niya, ang gabos na ginawa, kaya di tamalingawan, naarangon pamibian, nganing sa tong itauman, ang biyayang karahayan. Nasa mo nagataman, kami sa imong kahirapan, o bening katibayan. Sa linog na makusugon, ining banwa nagawon, sa giraray rinurumdong, katipanan kan panahon, anak kanugan,
na. Pinaurog karahay o Maria na nangidam, kan kaharalang kawing akinin Diyos na kagurangnan. Urog karahay sa gabos na mga babay sa ibabaw nin daga. Ika ang kamurawayan nin Jerusalem. Ika ang kaugmahan nin Israel. Ika ang kaumawan nin samuyang banwaan. Pamibi. O Diyos, sa malinig kong napagpangidam sa mahal na birin nin katipanan, inandaman mo nin maninigong irukan ang sa imong aki, iniligtas mo siya sa anuman na digta, huli sa pagkagadanin sa imong mansanang aki, nakikimahirap kami na sa tabang niya, malinig kaming makaabot sa imo, huli ki Jesu-Kristo ang kagurangan niya mo, sa imong aki na kaiba mo, nabubuhay asin nagahadi, kasaron ng Espiritu Santo, Diyos sa panahon na daing kasagkuran. Amen. Pagbabago nin pagtipan, Ama niya mo sa langit, ika ang samuyang Diyos, kami ang sa imong banwaan, nagmimidbid asin nagtutubod sa imo, bilang sarong Diyos na makakamhan, kagibunin langit asin daga, asin kay Jesu-Kristo na sa imong bugtong na aki, nahuli sa pagtubos sa moya, nanitawo, ipinangaki ni Birhen Maria, nagadan, nabuhay liwat asin suminakat sa langit, siring man minatubod kami sa Espiritu Santo, nakagurangnan, nakagtaonin buhay sa simbahan na saro, banal, katoliko, asin apostoliko. Ama, uya kami ngunyan bilang sarong banwaan na sa imong pinili, sa atubang kanmahal na Santissimo Sacramento, asin ladawan ninang katipanan, sa mong ginigirumdum asin binabago, itong pakikipagtipan kan sa mong kamagurangan, kan Hulyong 28, 1711. Kaya Ama, kami nanunugamon yan, na ipagsasaysay niya mo sa samong mga kapag-arakian, ang istoryang nangyari kaitong taon 1711, kan sa imong ipahiling ang sa imong dakulang pagkamot, asin pagkahirak sa samot, na sa muyang pagpipistahan taon-taon sinang katipanan, sa paagigan pasasalamat, sa banal na Eucharistia, sa paghinapos kan bulan na Hulyo, na mag-aatang kami nin limos asin tinagba, tandaanin sa mong pagpasalamat, kan sa imong ugay sa samo, asin pagmalasakit, kan pangangaipon nin simbahan, siring man, kan pag-uswag, kan pagtubod na Kristiyano, sa samong pakikipagtipan sa imong ngunyan, liwat na sinasakop, asin iniiban niya mo, ang samong kapag-arakian, asin itong mga maabot pa sa banwaan na ini, siring sa ginibo kan samong kamagurangan, kan mga nakaaging taon, sa mong ipinapamibi asin ipinapakimahirap, na inilugod maging banal na tradisyon sa banwaan ni Nabwa, papagdanayon lugod ini para sa kabanalan nin gabos, asin sa imong kamurawayan, ngunyan asin sagud paman. Amen. Amen. Awit kay inang katipanan, tindog tabi. Gawin ang Birhen, daidang katipanan, at simong kaakian, minatulong ng aral, makawiwiling kita, at banwaan minabwa, kami bayan, iligtas sa
Virgen Maria, Virgen Maria sa buong ina. Bendisyonin kami bayan. Virgen Maria, Virgen Maria sa buong ina. Bendisyonin kami bayan. Ampunaan banwaan na sibong namumuta, warasing karahayan na magkaminuutan, ang sabong kaguranan, si Jesus sa mundugan, siya man nakipag-ipan na kami aking luman. Virgen Maria, Virgen Maria sa buong ina. Bendisyonin kami bayan. Virgen Maria, Virgen Maria sa buong ina. Bendisyonin kami bayan. Di niya mo malingawan, o inang katipanan, mga ugay ng hangtan, kan sa imong banwaan. Salamat inang Birhen, na ikamarahayon, o kanto sa tunod niyan, inakakatipanan. Virgen Maria, Virgen Maria sa buong ina. Bendisyonin kami bayan. Virgen Maria, Virgen Maria sa buong ina. Bendisyonin kami bayan. Tinapos. Para sa intensyon kan Santo Papa. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now at the hour of our death. Glory Amen. be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Dulot man sa mga benditong kalagamin sa purgatorio, urog na sa mga nauna na kanato mga taganabwa na deboto sa mahal na Santa Cruz sa kakiinang katipanan. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Eternal rest grant unto them, O And let Lord. perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In the name of The the Father, Father, the Son, Son, the Holy Spirit. Amen. Amen. Thank you.